Bwanyima y'enjura egwire ekasiga ebintu byona bisiisikaire, Arinanye Reagan omwana w'eishomero owashangwa nacwanyagura ebitumba ebigwire yaagira ngu ashobeirwe ahakuba orutookye nirwo rubaire nirubariisa kwihamu school fees hati tibarikumanya ky'okukuratsaho. Kuba nibusheesha naahikize emitumba nka igana ei nkutema omu ntookye. Kandi n'eky'obusaasi okushanga orubaare nk'oru rututaire nyimwazyo omwazyo rwashiisha ebintu nyamwingi, entookye, entookye abazaire niho baabaire nibatwihira school fees nangwa tukufunamu n'ebyokurya kwonka hati orubaare rubitiire mazima turi kubi. Tumuhimbise Adrine naagira ngu nibetenga obuyambi bw'amaani ahabw'okugira ngu emisiri yaabo ebaire neebabaisaho barikwihamu ebyokurya na n'okureeberera abaana ecwekyereire. Hati nk'ebitookye nibituyamba tubonamu entaasya tushashurira abaana school fees, ebihimba byona bihwireho nabyo ku birikuba byezire bituyamba nabyo tuheeramu abaana fees, mazima n'omwana omwingi nagwo gukunkumukire mbwenu nibyo ebyo mazima. Twetaaga obuyambi buhango. Bwete Rutamureka omutuura naagira ngu gavumenti eine kubayamba ereebe ngu yabaheereza akahunga ngu ahabw'okuba obwahati tibaine ky'okukuratsaho. Nyimwazyo aha shaaha nka ikumi enjura etandikire kugwa yaijamu n'omuyaga n'eihunga n'orubaare. Byona ebintu byaitu byona byahwerekyerera byahwaho. Ebihimba bifiire, emiti yaagwa, entookye zaagwa. Mbwenu twaba nitushaba nka gavumenti etuyambe okuruga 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 Rwemburara okuhika omu muruka gwa Kabingo. Mazima turi kubi gavumenti mutuyambe mutuhereze akahunga n'ebihimba turinde oku turaabeho n'ebya raizinga ebi tubaire twine nabyo nabyo bigire ki bifiire. Omugurusi Biryahanjoka Eric John omutuura naagira ngu orutindo rushenyukire ngu abantu tibaine ah'okuraba na gavumenti eyambe ereebe ngu yaabaheereza oku baraabeho. Orutindo rukashenyuka nitwetenga obuyambi tihakiriho abantu kuruga Kibirizi kwambuka Kabingo omu gomborora egyo eya Buhunga. N'ahabw'ekyo nitushaba obuyambi omu gavumenti mutuyambe kutwombekyera orutindo rwaitu. Mutuheereze obuhunga titwine ky'okurya. Natwasa Justine omushuubuzi wa Cakara naagira ngu obwahati orutindo orushenyukire abantu niho babaire nibakozesa kuraba barikwija okugura ebintu bye ngu naawe takumanya oku araabeho. Naanye ninshaba gavumenti okutuyamba ekatwirukangirira omu nshonga ey'oruguuto ahakuba tumisingire bakasitoma baingi abakubaire nibaraba aha, omwe akirabaho yaareeba nka mobile money akatahamu akatuhagira, Akiba naarabaho yaayenda amaizi ari aha motoka akenda akeemereraho akatuhagira nitwe tukufuna baakasitoma mbwenu gavumenti etuyambe etwirukangirire mazima ekore orukuuto entunguuka egyende omu mai ekore orutindo entunguuka egyende omu maisho. Ori chairman w'egomborora eya Buhunga, Benon Mugisha naagira ngu abantu bafeereirwe ebintu byabo bingi nikwo kushaba akakiiko ka disiturikiti okureeba ngu kaagira oku kairukangirira abantu aba. Ntwara okushasha kwangye aha aha miruka nka Kibirizi, Buhunga, Kabingo ahabw'okugira ngu na Kihanga ahabw'okugira ngu bateirwe orubaare n'eihunga eizooba rya nyimwabazyo kandi ebihingwa byabo byasiisikara, entindo ezimwe zaagyenda kandi ahu naatwara obujunaanizibwa kugira ngu nihikireyo ndeebe kandi eki naashanga gari amazima. Entookye zigwire, emyani yaahiguka, emisiri yaacwekyerezibwa ahabw'eihunga n'omwegyemure ogutaireyo. Gashakwa Robert Mugabe ahabwa Tayari West.